di tegal labah bedik, ada durén, durén ada, wani ada. Oh. Tuh, punya orang nyerana ya, munyu bungut mémé dah. Aduh. Tuh, nyerana, Bang. Tuh, nyerana, Bang. Tuh, nyerana, Bang. Tuh, nyerana, Bang. Oh, mawi kena mas tu nang sedem. Wah, aduh, ya betul. Bang. Aduh. Engkén ni keadaan gumi, Gung, cara jani, Gung. Nah, segini sing kéto malu. Engkén lo, cek sound, cek sound. Ada. Nih, Bo. Sing maan wasa kok adané. Né malu, né, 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 sabar lu, sabar, sabar. Menjepok, menjepok. Engkén, Gung. Wuh, aduh. Boya, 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 boya. Oh. Nah, biasa tuh ada konsleting, guys. Aduh, sen. Ini keadaan, Gung. Engkén nih. Aduh, kan sepi-sepian masalah mana ya? Nah, tuh anggon penyangga ke kene. Yang penting raga ngidang ngaturang ayah nih. Nah, jadi apa ben nada-nada, mesti nelpon orang ngaturang ayah nada, dong. Yang penting seger gitu. Nah, nya nawang Ida suéca aja cang yang ayah, dong. Itu pengabdian raga jak dulu, no. Saja. Om Swastiastu dulunya. Satu, dua, tiga. Om Swastiastu. Oh, bro. Hah? Kan, bro, kéné, Bung. Kéné épék narbe céléng, ah. Sing yang benar narbe céléng semangat, bro. Nak loyo kan baju, bayu, ah. Cepet, cepet. Apa kéné sing semangat? Satu, dua, tiga. Om Swastiastu. Oke. Sanggup. Aku suba, bisa suba terus semua bakti ke Sunan Pusat. Pangicén rahayu selamat ya, Bapak. Oh, harus semangat. Iki apa carane? Pang sing gelem DB. Oh, pang sing DB. Terus jani. Terus jani, oh. Bedek-bedek rumah sakit, bedek-bedek rumah sakit. Nang biaya liu sih, oh, saja. Makanya jani bukan di Nargona. Sekala né sekala ngaturang ayah ring Ida, pang seger saja, Bang. Saja. Oh. Ngomong-ngomong ini, Gung, ini kabar nih. Monean ke beli. Baru, nah yang penting seger. Enggak, nganten. Ané aja ada, ada, ya, dah. Buung, ané pidan ada buung, ané molah ada buung. Si, ané molah tuh. Oh. Ulian, ulian kéné, ulian ngalih sentana. Gitu. Aduh. Kan berpikir, cang. Oh. Nah, cang lah jadi tegal, apa, bedik. Ada durén, durén ada, wani ada. Oh. Tuh, punya orang nyerana ya, munyu bungut mémé dah. Aduh. Tuh, nyerana, Bang. Nah, yang saja cara apa, cara jani, nah. Jelek-jelek raga jumah apa aja gelang rumah, Kang. Wah, wah, tuh. Yang cara beli, pengalaman beli, nah, pidan nganten itu harus siap jasmani dan rohani. Nah, jadi ngalih, kok. Oh. Bagus, modal. Masa muda, ya, depan ben bedik. Oh. Wah, waduh, lu mesti, oh. Masa muda tuh masa memilih. Kena ngalih besik angon makelo angon seumur hidup kan tau. Saja. Nah, pengalaman beli ya, nah aja pengalaman bedik beli wak moko endap kene sesuaikan lah masih ngalih. Sebagat deh, beli beraga ada cara cang moko. Kene apa? Oh. Kentuk, kentuk. Oh. Nah, né berat, né berat taén masih ngelah, né mokoh taén masih ngelah gitu sih gitu, Bung. Saja. Ya, nah, né beragan ya, entut nang gigisan ya. Yan ané mokohan ya ajak bakat ajak kéto. Aroh baru bandingan kuri per suntut. Meyek, ha? Meyek. Baru bandingan kanan per suntut. Nah, kamu puncak. Nah, tu badan masa memilih sing kéto. Yo. Nah, jani Gung artinya menahang ané calon sing kéto. Terus munyin beli busana. Paling bisa angon seumur hidup, to kal angon makelo, pang sing mani Gung di suba tua. Nyesel sing kéto, nyesel. Oh, sing maksud beli di suba tua, Gung ngenah pelag, alih, cara jani ngalih, no, segala macam. Dong, kan ngibur ada anda ngibur. Sing nah, beli kéto. Oh, sing tadi kéto. Sing lah. Makanya aku bajang puasa raga, ah. Masa memilih itu puasa raga, ah. Benar ané kéngkén alih. Ané gedéan dék, ané cenikan dék, ané seketan dék. Aduh, ujang kadén. Ujang ada jak, adi jak dua kéné orta ni. Ini nyamuk ni besian ni, Jo. Ah, pulas gak pantas memerah poloan. Nah, yang mau kita yang dulu nyamuk besian. Ku. Ku. Siap-siap ni pragina ni, kéné ni, pragina andal ni. Pragina ni nyamuk. Ku. Lir, lir, lir. Bener, suara ku. Mati, lir. Woi, woi. Adah né mara ya. Jelema sing dadi orén aja. Santai, santai. Kalau ngujang gitu. Njit rokoné, njit, njit. Ngoni raméan ini liwang ngalih, ngalih. Nah, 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 sayangku ci, sayangku ci. Nah. Nah, jangan ngigel, jangan. Nah. Duit jangan ngigel, nah. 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 Ini nak mula keturunan darah pragina nih, Kong. Nah, ini, Mas. Ayo. Aduh. Ini sing nawang yo. Ini kan, Bel? Yo. Oh, ini di belakang, di belakang ya. Bang, alunan. Ayo. Ngomong betul lah. Ngomong betul kan? Ayo nak, kemaluan Bang Namo. Nah. Nah, kayak dulu nih. Ada anak sekan gong, aduh. Gitu. Terus kan gong ada. Jelas kan gong matiang kena. Gambar, gambar itu ya itu. Mana main ah? Aduh, kéné mau jero. Semangat sih, semangat. Semangat, harus semangat lah orang ayah kujang. Orang ayah. Oh. Pang raga rahayu. Pang rahayu. Oh. Tadi bedek, bedekan. Hah. Nah, Kang Wang. Hah? Kujang kadén. Kujang kadén. Oh. Nah, Bupati. Mudah-mudahan kan ngening ayah. Sing, ya. Adi ada. Ini pragina baru nih. Pragina baru. Pang ada mani generasi penerus aku. Ini kumat asam urat sing ngidang adu nang ayah. Pang ada aja gitu. Nah, sing ngidang punya. Oh, saja. Abang nyakin merebusan nelpon. Semangat aku adu nang ayah. Oh, pang barang. Ini Sunan apa Pertiwi sih, Oh. Nah. Bu jani, engkén jani nih. Engkén jani nih. Engkén di Bungas Tunggaro, dah. Subuh. Oh. Apa doang di sana? Oh, Pramo Santi loh. Iya, Pramo Santi. Om Swastiastu. Om Swastiastu ya, Pramo Santi, Santi, Santi lah dia. Iya. Engkén nih. Adinya ada kompak nih, apa kompak nih? Ada kompak apa kompak, engkén? Apa nih saya kompak? Kompak apa kompak, ih? Apa orang cak? Kompak ngapa kompak? Wah, capek nih ngomong tuh ya. Ini kompak apa kompak? Adinya, ini apa, apa dana? Engkén. Kompak apa kompak? Ih, mesti pek, ih. Kompak. Kompak ngapa kompak? Oke. Oh, nah. Wes, ada dia. Misi apa? Mula, mau nak apa nonton nih, cek badeng tuh. Ini siapa ya? Apa misi apa, misi rokok nonton kan? Oh, nentang misi mako. Weh, tak apa. Tuh, aja misi gini apa? Agian. Wah, misi gini yang harus misi. Mumpung masih ngolah. Ayo nih, gue mau bajang pasti kondom sing ngomong. Sing, mesti sing. Sing mesti kondom. Dan beli kan suba sing. Ané dadi bedayan. Anu, mudah-mudah tas dia oke. Ya, apa beli jenis mudah. Oh, ini 50. Woi, ini maro ya, Harley Davidson. Dah, jumah wak man ngidih. Sing ngomong. Nah, kanggo. Aduh. Yang penting mau bekel. Apa nih? Engkian. Ada satu nih. Satu ngibur. Sing satu ini nih. Apa tuh? Drama gong, eh? Iya. Suba gumi suba uwuk nih kata wancin ini gumi di Kediri Raja, marak di Kediri Raja. Marak di Kediri Raja nih. Oh, yang mana nak kuat lah kita semuanya tuh. Jok. Mesti ngemil mako, ngemil. Kediri Raja nih, An. Sing nawang. Cang wara dan pun itu orang ngayah aja sing nawang cerita. Iya, cerita gumi suba uwuk. Iya, anu, orang. Deh. Di sini nawang apa? Sing itu ngalih pergi nungguin sik deh gitu. Terpaksa Wayan ngalih. Boya sing nya, nak kujawaan orang ayah nya nawang pang rayu. Oke, pang nganten ngene, lho. Apa ben raga megaé di rantauan gitu. Oh. Saja. Pang rezeki, pang nanang apa-apa ini. Boy bi menang. Ah, menang. Nah, masih ini satu. Engkén dong, ngibur. Ngibur. Nah, dikero kan tuh. Cang saya mendukung gitu. Nah, oh ya, bisa mengenai ya. Nah, bisa bedik. Nah. Tapi kéné nolih sing apal, maro melajasan. Nah, yang penting bisa dan mau gitu. Oh. Yang penting dia terhibur aja. Tadi nolih apa ya? Tadi yo. Tadi. Sing apal. Nah. Musik, musik apa musik? Ku. Oh, nak mau jero mau saya siap. Ready, ku, ready, ku. Ready.